saqhuba naso abantu bebalisa apha sazokwala ngo-2000 sadibana bakuba kusasondelelana saqala ibhodi futhi yaphinda ibhodi yabheka phambili sebenze umsebenzi omhleke lo muntu. Haleluya, amen, haleluya. Lo muntu ungekho ingawumphefumulo wakhe angalala. Yes, because laa ndoda ubhubha utata ubafaka upresident webhodi, mna ndingu-chairperson wokuhlanganisa. Ndithi akunawushuta kumgengwane mdala uphume ebandleni, ndim ebechophelele wona. Haleluya, uba besaphila ngela. Haleluya, ndiyayithemba loo nto. So ndifuna into yoba nani njengoba nimile apha abantu abaphume kuni nibathandazile uba baphinde into esixabanise apha eKapa make ndiyithethe kukuphakama kukaBKB athi umthunzi mnye, ndimnqinele nam because umthunzi apha ebhodini umthunzi mnye ubathatha umgengwane, and andinayijikela loo nto ndixoxe. Haleluya, umthunzi mnye ukhokhelwa utata umgengwane, utata uBKB, utata uBakubaba, uChamp bangena apha kuba utata umgengwane inguye imember yebhodi. Siyavana? Ngoba ebhodini kungena inkokheli, ngena abantu ekhonza nabo bangene ke abaphinde elabandla lijoyinileyo, noba imali yaphuma kuBKB yaphuma kubani, yaphuma kuGcuwa, yaphuma kubani, kodwa loo mali ayingena phantsi kotata ubani. Siyavana bazalwane? So utata uBakubaba bengupresident wethu ngeposition ebeyifumene kuba utata umgengwane eyimember yebhodi. Le nto ke ndiyithethayo iclean, ayinabuxoki. Haleluya bazalwane. Phaya eKapa into esixabana ngayo uthi uBKB umthunzi mnye ebenyanisile umthunzi ojoyine ibhodi mngaphi? Mnye. Lo umthunzi katata uBakubaba uChamp ubungekajoyini ke ngoku apha ebhodini, uzimele uthi nam ke ngoku ndiphumile ke ngoku uzoma owam ubungekangeni. Bendingenawuxoka ke ndithi ungenile and besingazuyivuma loo nto siyi-leadership, because xa uqhekeke ebandleni sonke apha siyazi sonke loo nto. Nanku utata uGcuwa wayekhokhela iGalili. Haleluya, ukuphuma ebandleni akunawuphuma uyokwenza kwaela bandla. Ubuqhekeka apha emthunzini, phuma apha emthunzini uyoba inyuse ndikhona, uhambe eklasi uyokwenza inyuse ndikhona. Haleluya, phaka inyuse ndikhona yakho klasi usike ipeple yakhe nomgqomnyama, akho mntu uza kubuza inyuse ndikhona. Sizakubona noba singena phi sithi nanku klasi inyuse ndikhona. Haleluya, mna ndandikhonza i-Old Cornerstone. Utata ubuthi mna ndaphuma mna e-Old Cornerstone complete. Nomisa iNew Jesus. Haleluya bazalwane, ndashiya impahla se-Old Cornerstone ndakwenza yami impahla, ndenza yami i-design, ndaphuma. Because xa ukhokhela akukhokheli ngombono omnye umntu, ukhokhela ngombono. Ukhokhela xa ethe uThixo khokhela, kodwa xa ungena mbono ngowakho uzohamba uqokelela zonke ezi zinto because wena awunambono. Yes, thatha nokaMakinani, thatha nokaGcuwa, thatha nokabanibani. Funeka njengoba nilapha emthunzini nje nomntu ovela noba ngakho umntu onxiba impahla yenu sanulwa nalo mntu umyekele enxibe. Qha into yakwenzeka xa thithi ungapha ndingumthunzini kuthiwa wavela utata umgengwane. Yes, haleluya, wavela utata umgengwane. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Phaya kukho kwaphumela inkokheli apha kum.